Puti vovodjača Gožizan, nastavnik i prvoprestolnik i učitelj bilje si. Prije je Bog prišet, svjatitelju Savo, Otečestvo Tvoje prosvjetilje si. I porodi to je Duhom Svjatim, jako dreva, maslina ja mislenjem rajina sadilje si. Se osvjašćena ja Tvoja čada, tjem jako apostolom i svjatiteljem soprestolna. Što štet ja molim Hrista Boga, da